Мэҥэ Хаҥалас улууһун Доллу нэһилиэгэр Саха Республикатын ытык кырдьаҕастарын үрдүкү сүбэтин көһөрүллэ сылдьар мунньаҕа ыытылынна. Ытык сүбэ чилиэттэрэ Тумул тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооператив үлэтин-хамнаһын боппуруоһун көрдүлэр. Маҥнай республика ытык кырдьаҕастара Тумул хаһаайыстыбаны итиэннэ хоту үүтү эти астыыр үөллүүр комплекс үлэтин билистилэр. Маҥнай делегация сүөһү комплексыгар тиийэн объегы көрдө. Россия тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна, Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Таисия Десяткина салайар Тумул хаһаайыстыбата республикаҕа биир бастыҥ үлэлээҕинэн биллэр. Тумул кооператив 400-тэн тахса ынах сүөһүлээх, оччо сылгылаах племенной хаһаайыстыба. Ону таһынан сири кытары үлэлиир бурдук хаһаайыстыбата буолар. Салгыы делегация Төҥүлү бөһүөлэгэр баар хоту эти-үүтү соҕотуопкалыыр комбинакка сырытта. Бэлиэтээн эттэххэ, тумул тэрээһиннээх хаһаайыстыба хоту кээпэрэтиипкэ үүтүн-этин туттаран бииргэ үлэлэһэллэр. Тыа дьонугар хамнас үрдүөн наада. Ол үрдүүр производствоны хайыннардаххына, онно тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар переработка да буоллун, биһиэхэ оттон государственнай көмө той баар буоллаҕына биһи дьону хамнастыахпыт, Муннаттан продукция да баар буоларын ситиһээтиэхпит диэн баҕалаахпыт. Ол кэннэ рабочай бөлөх Тумул орто оскуолатыгар кэлэн Тумул хаһаайыстыба үлэтин-хамнаһын боппуруоһун көрүү мунньаҕын ыытта. Сүрүн иһитиннэриини Таисия Десяткин оҥордо. Кини кэлэр өттүгэр өссө эбии 200 төбө ынах сүөһүгэ анаан саҥа комплекс тутуутун, сири кытары үлэни кэҥэтэр былааннааҕын туһунан иһитиннэрдэ. Ону таһынан үүт туттарыллар сыанатын биэһин солкуобайга диэри тиийэрин туруоруста. Ытык сүбэ чилиэттэрэ ыйытыылары биэрэн, онтон туһааннаах этиилэри оҥорон боротокуолга киллэрдилэр. Нэһилиэккэ эйэлээх, эйэлээх, иллээх, вот, барыта сайдыыга туһаламмыт өйөн-ааны мунньан үлэлии олороллоро сүрдээх красивиллээх. Инникитин баларга көмөлтө да баар буолсу, үлэһиттэр настроениелара, хамнастара эҥин условиялара үчүгэй буолан истэҕинэ кинилэргэ оттон тыа дьонугар ыччат даҕаны кэлэн эбиллэн үлэлээн иһиэҕэ диэн санаатым үчүгэй баайы бөһүөлэк эбит. Мы тыа хаһаайыстыбатын производствотын салгыы сайыннарыыга, племенной үлэҕэ уонна сүөһү иитиитигэр, уопсайынан бурдук халаатыгар уонна бу тыа хаһаайыстыбатын производствота сайыннарыыга көрүллэр боппуруостар тула ирэн-хорон кэпсэттибит. Онон республика атын нэһилиэктэригэр маннык тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар тэрийэргэ Тумул хаһаайыстыба уопутун тарҕатарга ытык кырдьаҕастар ыллыктаах санаалара, үтүө сүбэлэрэ тирэх буолуоҕа. Зоя Герасимова, Валерий Павлов, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.